Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kapat a aldo ning kekatang nobena, parangal king Nuan a Birhen Maria, ing Immaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. Uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Nga mu na keni, o Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning malasinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, bang dumatun ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a pepasala king pusu da ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami mu rin niting mal a Espiritu, mabiasa keng dapat king matulid, at mitutula ke king e mu nanung ligaya na. King uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintang da kang lakwas king sablang nanu, pagbidkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkumpisar ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbidkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangga na itang grasyang ikabie ku, at makapandatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritken kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampo ding tau, king mipnung kapakumbaban, pupurian da ka't gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku. A king bista't Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawang pamalsinta na, kagalangan, ampong pamanyaun, a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli niti, matulid ping bina ing payampun kung dumurup keka. Ampo't ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan, king uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kapanaligan ku keka. Papagindapatan mu kung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka, o Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. King katahimikan sambilan tala deng grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena king pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, ing Immaculada Concepcion. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin king kapat a aldo. Itamu ngan pu. O salamin ning kalinisan, kawagas-wagasan a Birhen, maliligaya yang masakit ing pusu ku, ngening atangalan ku, ibat na king pangapalyari mung tau, mitapuk na keka ing lalung mikatas at ganap a kabanalan, kayagum ning sablang santo at ning sablang kalam ning Espiritu Santo. Pasalamatan ke't laing pupurian ing mal a Santisima Trinidad a migkalam keka keting e mu nanung grasya. Panigapu ku pu keka, malugud a Indu, king pakiabut sa kaku ing makarapat kung kabanalan, papangaintuliran mu kung tanggap karing kalam at grasya ning Espiritu Santo, ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan, Mariang pawang leguan, e ka ke akitan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitan king dungis ning manang kasalanan. Ika ing ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang yausan ding makasalanan. O Maria, O Maria, O Birhen a kapantas-pantasan, Indung mapamakalulu, Birhen kang e mimusingan ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, Mitang ka kang mangaintulid a pakasautan na ning bugtung a anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung anak, pagkalam mu naman sa kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagung keka, kaybat niting bie malinis at alang sala ditmu man, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu pasibayu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmun lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Mayap a yabak pu pasibayu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Alejandro Reyes, Janet Borja, Nenet Payong, Catherine Suliman, Roming Maniago, Lorna Sarasa, Milagros David, Belen Rodriguez, Elenita Panagan, Monet Gutierrez, Nerissa Trinidad, Socorro Montemayor, Jacqueline Viz, Josephine Kyuk, Dixie Perkins, Marvin and Lalaine Santos, Nida Manalad, Mirna Mateo and family, Turkin Basa and family, Parian Diagnostic Laboratory. Para king anibersaryu ning kayang ordinasyun di Father Reynaldo Garcia. Chiara Garcia, Roniel Francisco. Special intention ng Alexander Serrano. Successful operation, Miko Kagit, Russell Mazzi. Good health, Nelson and Severina Sun. Para king malalagwang kapaldanan nang George Kyuk. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Erlinda, Jose, Robert, Elizabeth, Ramil, Ruben, Milagros, Pasita, Gerardo Senior, death anniversary, Rosa, Jean Louis, 9 days, Felisa, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu. Sundu tamu pu ing kekatamung pamagsadya para king aldo nang fiesta ning Inmaculada Concepcion. At batang abe-abeng matampang ganap kaniti, aminan tala pa't pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad ta pa mung tawad at pakalulu king Ginu. Ginu, mikasala kami laban keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pepakit mu kekami ing kekang pakalulu at lugud. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kekang kaligtasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kailangan mi ing saup mu. Ikabus mu ke sana karing kekaming kasalanan. Dala mu kami king bie alang angga, at antabayanan king malam mung upaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Datang ing aldo nung kapilan ding tau ikanta re iting dalit king bansa na ning Juda. Atin keng siudad at iti matatag ya. Ing Dios mismu ya ing magbante karing pader na. Ding pasbul ning siudad kekayu lang ibuklat, at pabustan yung lungub ing bansang tapat, ing bansang darapat mayap. Ika, Ginu, ing babie ganap a kapanayan karetang tutupad king kekang kaburian, at keka ibibili ra ing karelang kapanaligan. Manalig kayu king Ginu king kapilan pa man, yang mamingwang parati kekatamu ngan. Sildak na la retang palalu, lesak ne ing matibe rang siudad, at digsa keyang pader king alikabuk. Detang meyalipit ngeni, lalakaran da ne, at daramusakan karing bitis da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa king kaparang tau. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa karing pamuntuk da ring tau. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ibuklat yu ra ring pasbul ning templu, lungub ku at pasalamat king Ginu. Iti pasbul ne ning Ginu, deta mung makatuliran ilang keti daralan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam, layun mu kung pepagtagumpayan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa. Ibat king templu, tanggap yang kanuanan. Ing Ginu yang Dios, meging malam ya kekatamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ikulait mung masikan ing mayap a balita. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung sikanan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, E bala namung taung mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub ya king kayarian na ning Dios. Nune reta mung tutupad king kaburian nang Ibpa kung atyu banua. Uli na nita, ing balang metung a makiramdam kareting amanu ku at tutuparan na la, mengari ya king taung biasa. Telakad ne ing bale na babo ning batu. Dinagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita. E ya miragsa, uling makatalakad ya babo na ning batu. Dapot ing balang taung makiramdam kareting amanu ku, at kaybat e na la tutuparan, mengari ya king metung a taung mangmang. Telakad ne ing bale na babo ning balas, dinagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita, at miragsa ya, at makapangilabut ing pangabagsak na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Pag meron po akong pinupuntang mga may sakit at parang naaamoy ko na, parang nafe-feel ko na hindi na magtatagal yung may sakit, isa pong sinasabi ko sa mga pamilya niya, pamilya ng may sakit, ay yung tatagan ang sarili, no? Tibayan yung pilubluban, no? At paghandahan ang anumang mangyayari. Pag meron pong mga namatay, pag namatay na, halimbawa yan, yan din ang nasasabi ko sa mga naulila. Yung tibayan niyo sarili niyo, magpakatatag kayo. Ngayon po, inaisip ko yung mga sinasabi kong yon. Tibayan ang sarili, magpakatatag. Pero paano mo patatagin ang sarili? Paano gawing maging matibay ang loob? Kakain ka ba ng itlog? Titibay namang loob mo? No? Kakain ka ba ng mga maprotina tulad ng karne ng baka? Magiging matatag ka na ba? No? Paano ba patitibayan ang loob? No? Paano patatatagin ang sarili? No? At ito pong ating ebanghelyo ngayon, buti na lang, pinapaalala sa atin ng Panginoon kung paano magpakatatag, magpatibay ng loob. At sabi niya, ang pakikinig sa salita niya at pagtupad dito, itong magpapakatatag sa tao. Darating man ang unos, ang mga bagyo, ang mga dagok ng buhay, mananatiling nakatindig ang taong nakinig sa salita ng Diyos at tinupad ito. Sa buhay po natin kasi, hindi natin maiwasan ang mga problema. Hindi natin maiwasan ang mga posible trahedya, kalungkutan, pagsubok. Kasi sa gusto natin, kahit sino man tayo, may mamamatay sa pamilya natin, may magkakasakit sa atin, o kaya tayo mismong magkasakit, tayo mong dumanas ng mga iba't ibang problema sa buhay. Kaya, saan tayo hahawak para maging matibay? Sa pamilya? Sa kaibigan? Sa alak? Sa drugs? Parang yan eh, yan pa rin eh, mga keng Kapampangan, matbud la. Mahinang klaseng panghawakan. Kasi mamamatay din yung mga pamilya natin eh. Paano kung wala nila? Magwawala na ba tayo? Mawawala din naman yan eh. Kaya maganda pong halimbawa ng mahal na Birhen na ang mahal na Birhen ang masasabi nating nakinig sa salita ng Diyos at tinupad ito. Di po ba yan ang sinabi ng Panginoong Jesus nung isang araw na pinasyalan sila ng mahal na Birhen at ang mga kapatid niya o kamag-anak niya? Nasabi ng Panginoon, "Sino bang nanay ko? Sino bang mga kapatid ko?" Sabi niya, "Ang sino mang nakikinig sa salita ng Diyos at tinutupad ito, sila ang aking nanay, sila ang aking mga kapatid." At siyempre po, ang tinutukoy na una ng Panginoon na unang nakinig sa salita ng Diyos at tinupad ito, ay walang iba kundi ang nanay niya. Kasi kung di siya nakinig sa salita ng Diyos, hindi pinanganak ang Manunubos. Kung hindi nagpasailalim sa kalooban ng Diyos ang mahal na Birhen, walang Jesus na ipinanganak. At tuwina, ang mahal na Birhen, yan ang programa niya sa buhay. Yung sinabi niyang, "Alipin ako ng Diyos, mangyari nawa ang kanyang sinabi." Laging bukas ang puso at kalooban ng mahal na Birhen para ang tuparin niya sa buhay niya, tahakin niya sa landas sa buhay niya, ay ang kalooban, ang sinasabi ng Diyos. Kaya, akalain po natin, no, dahil siya'y ganyan, dahil bukas ang puso niya at kalooban sa Diyos, lalo na she was born immaculately conceived. She was immaculately conceived. Walang bakas kasalanan. No? Parang iniwas siya ng Diyos sa kasalanan. Pero hindi siya iniwas ng Diyos sa mga dagok ng buhay. Hindi iniwas ng Diyos ang mahal na Birhen sa kalungkutan at mga masasakit na karanasan. No? Huwag po natin kalimutan ang The Seven Sorrows of Mary. No? At isa na diyan, no? Ang makita niya right before her, eh, tinotorture ang kanyang anak at pinapako sa krus, pinapatay. Sinong nanay ang makakatiis na makikita ang kanyang anak sa harapan niya, tinotorture, na naghihirap at wala siyang magawa? Pero doon natin nakita ang katatagan ng mahal na Birhen. Doon natin nakita kung anong klaseng gawa ang kanyang puso at kalooban. Ito'y gawa sa salita ng Diyos na kanyang tinupad. Kaya ito'y kanyang nalampasan at ito'y kanyang naharapan ng buong tibay at tatag. Kaya sa atin din po, ito, wala tayong excuses, no? Kung ano man ang pinagdadaan natin. Sasabihin natin nga, "Kaya bumigay ako kasi masyadong mabigat ang problema." No? Kasi meron tayong pwedeng pagsandalan, no? Meron tayong panghawakan para hindi bibigay. Nandiyan lagi ang salita ng Diyos, no? Kaya sa atin po dito, no, sana sa tuwing tayo nagsisimba, o kaya kahit di tayo nagsisimba, isang magandang habit ay to always meditate on the Word of God. No? At siyempre, yung ating natututunan dito, ika nga, wag lang papasok dito sa isang tenga, lalabas sa kabila, kundi ito talaga yung maging gabay natin sa ating buhay. Ito talaga yung ating tutuparin. Dahil ito ang tunay na nagpapatibay sa atin, nagpapakatatag, at nagbibigay ng buhay at kaligayahan sa atin. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na para patatagin ng Panginoon, para gawing matibay ang ating loob, hindi niya pinagkakait sa atin ang kanyang banal na salita na siya ang ating gabay sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, datang na sa ing kayarian mu." Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing bihag ning bisyu king balang maragul a syudad, agad da sanang akabyusan iti, at akamtan pasibayu ing karelang makataung dangalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing anggang syudad mabilug a yatu, ating lugal da ring tutung pakakalulu. Deting tau, agad la sanang manakit metung a tune at disenting pibale-bale. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing Kristianung magsalitang dakal dikil king ebanghelyu, dapot e misasane kaniti, agad da sanang apansin iting kakulangan at karelang larinan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para kekatamu ngan, manatili ta sanang babie pansin king panyatang nang Kristo kekatamu, king balang malilyari at king balang taung akakayarap tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ngeni pu, aduan tamung sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, datang na sa ing kayarian mu, kapamilatan ning pamisaup-saup ming mitalakad kaniti kambe mu, karing kekeng pusu, at karing anggang makatau ming syudad. Ikang mabibie at magari, mangga man kapilan. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, malyari no pung munta king libutad. Balang kulkutan bakal na, bunduk-bundukan patagal na, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkutan bakal na, bunduk-bundukan patagal na, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, ing sadya ning dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkutan bakal na, bunduk-bundukan patagal na, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkutan bakal na, bunduk-bundukan patagal na, at ding sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, iyampang mi iting tinape at alak. Kabang susuyu ke keka ngeni, tanggapan mu sana ing kekaming ain, at antabayan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. Ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ligtas tagkaasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibu king balan nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pu, mikakapatad, masya tamung ipupugay ing kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kristu ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Ginu, bakit lesan me ing bakud na Batang daralan kang de, bunga babi, dikut luluban de at pandamu saka. Agyang ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, ikabus mu kami. Makiramdam ka, pastul ning Israel, datang ka, iligtas mu kami. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning nuan a Birhen Maria, keka ing Dios pinibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binini na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipalualu mu kami karing sablang marok. Amen. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan, at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabwatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang-muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapos-palad at mahihina ay pagkukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin. Isang paanyaya upang malingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasanang ing kekaming pamakinabang king katawan at daya ning Anak mu, ituru na kaming lugud antimo ika. Ing pangaku na at kapanayan, antabayanan na ke sana king pamaglakbe mi keti king yatu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, inya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Aldo-aldo kang Maria, kakale king masinta, uling ya i kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi ya Birhen Indu, malugud kekeng tutu.